Puag thaum ub ces txawm muaj ob tug yawm yij yawm dab. Tus dab laug muaj hnub nyoog kwv yees li ntawm 13 14 xyoos ntawd, ho tus yawm yij muaj hnub nyoog li 20 tawm xyoo lawm. Lub sij hawm ntawd tus yawm yij twb ua thab ham lawm, nws kuj nqa tau ib rab phom, yog cov phom yim teg. Nej cov hluas tom qab no nej tsis paub los nej tsis tau pom dua. Rab phom yim teg ntawd muaj ntsis yuav zoo nkaus li rab phom tua mos lwj nyob teb chaws no. Ces thaum lub sij hawm ntawd yog xyoo 1970, ces ntshai ntshai kev sib ntaus sib tua. Yog li ntawd tus yawm yij thiab tus dab laug nrog rau ob peb yim kwv tij lawv thiaj li sib pus khiav los mus nyob rau ntawm ciam teb Nplog thiab Nyab Laj sib txuas ntawd na. Ces lawv kuj los ua tau ib daim teb loj heev thiab kuj cog tau ib thaj nplej ib thaj pob kws rau ntawd. Ces thaum cov pob kws siab siab puv puv tab tom yuav zoo ntais ntawd ntag, ces txawm cia li muaj ib pab liab coob coob los noj cov pob kws ntawd na. Ces tus yawm yij thiaj li hais rau tus dab laug hais tias, Ub, dab laug lauj, xyov xyoo no yuav ua npog los ua cas yuav muaj liab los mus noj peb cov pob kws ntau tag npaum li. Ntshe xyoo no peb tsis tau pob kws noj lauj. Koj ua kuv luag tso wb mus zov puag pem luag teb pem tua cov liab ntawd hem cov liab ntawd kom khiav kom tag, kom tsis txhob los noj peb cov pob kws lauj. Yog tsis li ntawd ces ntshe xyoo no peb yuav tsis tau pob kws noj li ntag. Ces tus dab laug thiaj li nrog tus yawm yij mus na, tus dab laug mas tsis tau ua thab ham tsis muaj phom, nws tsuas ua khub mus xwb, tua tau tsiaj tua tau nqaij los sib pab ev xwb no los mas. Ces nkawd txawm mus rau puag pem luag teb ib nyuag pem toj ces txawm muaj ib lub pob zeb loj yuav luag luaj ib lub tsev los sis siab zog lub tsev ntag na, tab tom zoo nce mus rau saud thiab. Ces tus yawm yij txawm nce kiag rau saum lub pob zeb saud ces saib kiag nuam yaj tom tej pem tej ib ncig nram tej tim tej li ntag, muaj liab los qhov twg los ces yeej pom ntag na. Ces tus dab laug tseem nyob hauv qab pob zeb ces tus yawm yij hais tias, Dab laug, nce los wb ob leeg nyob saum no mas. Ces tus dab laug txawm tias, Ab, yawm yij, kuv tsis muaj phom ces kuv nyob hauv no xwb tau lawm. Ces lub sij hawm ntawd muaj muab yoov me thiab ces yoov me mas ya ntog nqeeg ya li li ntawm yus tej pob ntseg tej qhov muag li ces tus dab laug thiaj li mus dam tau ib teg nyuag nplooj coj los nplawm yoov me plhawj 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 rau ub rau no ces tus yawm yij txawm tias, Ab, dab laug, koj ua li koj nrov nrov tsam liab tsis tuaj wb tsis tau liab tua lauj. Ces tus dab laug tias, Ub, yawm yij, muaj yoov me hnub dhau lawm kuv tsis paub nyob li thiab. Ces tus dab laug txawm yws yws li ntawd. Ces tus yawm yij nyob saum qaum pob zeb ces nws txawm dim dim zis ces nws txawm tig mus tso zis rau puag pem qaum pob zeb rau zaj puag pem roob pem ub lawm. Ces nws tso zis tag, ces luag tej laus hais tias dab ua siab li no na, cuag li dab ua siab rau yus kom yus yuav tsum tau ua li ntawd los sis yuav tsum tau mus li ntawd li. Ces tus yawm yij txawm tig kiag los tshais ob peb ruam nram no los xauj saib tus dab laug nyob li cas hauv qab pob zeb lawm no lauj. Saib kiag ua cas pom ib yav luaj nkaus caj npab txaij teeg daj teeg dub ua thi zis xwb. Saib kiag ib tsob nroj nram hav, ub, tib tug tsov txaij mas loj tsis loj daj rhuv txaij nraug zees xwb, tab tom pliab lua, tshuav li ib dag no xwb ntag na. Tab tom yuav caws qia mus ntsiab tus dab laug ntag na thaum ntawd. Ces tus yawm yij cia li rau ntua phom saum no zem nyem kiag ib zaj phom xwb ces ua nws tus tsov mas thiaj tib caws qia dhau plaws tus dab laug ntawd tod ces khiav ib sab deb ces ub, xyov yog ua cas muaj ib txoj pob zeb tawg ua peb nplaim no nyob rau tod kiag thiab ces xyov yog ua li cas tus tsov thiaj li khiav ib sab los mus khuam nkaus rau tom kis pob zeb tod ces ub, lub taub hau khuam nkaus rau hauv ces xyov yog nws yuav sim thau nws lub taub hau rov qab los xyov yog nws huaj cheej es yuav tuag na, thaum ntawd mas tsis paub na. Tus yawm yij saib kiag mus zoo nkaus li tus tsov nti nti tod thiab lauj, ces tus yawm yij thiaj nqis ceev ceev los ces mus ze zog twb nkaus phom nyem kiag ib zaj phom ntxiv ua nws tus tsov ntsiag zog ntawd ces ub, tus yawm yij mas tshee mas tus yawm yij tseem yog tus ntshai tshaj tus dab laug. Tus dab laug ces twb tsis paub ntab ntws tom ntej tom qab li, twb tsis nco qab ntshai dab tsi. Ces tus dab laug mas saib saib no ntuj, tib tug tsov mas daj rhuv txaij nraug zees ho tuag sov so ntawd xwb. Ces tus yawm yij thiaj li hais rau tus dab laug tias, Dab laug, yog kuv tseem qeeb zog thiab ces tsov muab koj ntsiab hlo lawm ces thaum no ces haj yam nyuaj lauj. Twb yog zoo kawg kuv los pom es tus tsov tseem pliab luas xwb twb yuav luag ntsiab koj, kuv thiaj li tua thaum ntawd xwb, txhob li ntawd ces yeej tsis paub yuav pab koj li cas li ntag lauj. Ces thaum no ces ub, nkawd ob leeg mam pib ntshai ces tus yawm yij thiaj li tias, Wb rov qab mus tsev xwb, tsis zov liab tua lawm, lwm hnub tso mam rov qab tuaj lauj. Ces thaum nkawd los txog ntua tsev ces thiaj li los txhij kiag li plaub tsib tug txiv neej yawg khov kho ces mam li rov qab tuaj mus kwv tus tsov ntawd mas hnyav tsis hnyav tib tug mas loj tsis loj ces coj los txog ntua nram zos no xwb mas ua, tej qaib tej npua tej aub mas tsem ntsuag qees, qaib mas quaj cuag tsi khiav tom tej, ntshai tsis ntshai li ces mam coj los txiav tes txiav taw muab daim tawv tsov laws tib si coj mus ziab khuam puag tim tej ntsa vaj mas qaib npua mas quaj nroo ntws khiav tsauj cuag tsi rau ub rau no xwb. Ces tau ob peb hnub tom qab ntawd thiab xwb ces tus yawm yij thiaj li mus hais rau tus dab laug hais tias, Ab dab laug, ob peb hnub no liab tseem los noj pob kws kawg li, ntshe wb yuav tau rov qab mus zov cov liab ntawd tua kom tau xwb xwb li tsis pub dim li lauj. Ces txawm muaj ib tug txiv ntxawm nyob ntawd hnov nkawd tham li ntawd, ces tus txiv ntxawm thiaj li hais rau nkawd hais tias, Ab ob tug hluas, yog neb yuav mus tua liab no kuv nrog neb mus thiab saib. Tau ib ntus no tsis muaj nqaij noj lawm, mus saib tua puas tau nqaij los noj. Ces hnub ntawd ces tus txiv ntxawm thiab ob tug yawm yij yawm dab lawv peb leeg txawm mus no lauj. Mus txog ntua puag pem luag teb qhov qub chaw uas tus yawm yij thiab tus dab laug nkawd mus zov ob peb hnub dhau los ntawd. Zov zov ib hnub lub hnub qaij hlo ntag, cas tsis pom ib tug liab tuaj li, cuag li yog muaj xwm dab tsi txawv txav dab tsi li ntag. Ces tus txiv ntxawm mas yog ib tug neeg laus muaj li 50 tawm xyoo lawm ces nws txawm hais rau ob tug hluas hais tias, Ab ob tug hluas, ntshe cov niag liab no tuaj muaj caij thiab los ua cas ne? Kuv paub mas puag pem lub roob tsua pem mas yeej yuav tsum muaj liab nyob xwb xwb li. Cov liab no mas yuav tsum yog tuaj pem tuaj xwb xwb li ntag. Peb txawm tua tsis tau hmo no los tag kis sawv ntxov xwb ces liab yuav tsum sawv los tsa peb ces peb mam tua thaum yav sawv ntxov xwb. Ces lawv sawv daws txawm ram dheev li ntawd ces lawv txawm xav zoj tias, Ub, yog li ntawd ces ntshe cov liab no rov qab mus pem lawm lauj. Yog li ntawd ces peb maub mus, peb mus txog pem tsaus ntuj los kav liam peb pw zov ntag, tag kis sawv ntxov peb mam tua thaum yav sawv ntxov. Ces lawv txawm sib tham li ntawd na ces lawv thiaj li mus ntag. Ces lawv maub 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 mus 3 xuab moos tawm kev ntag, lawv txog ntua puag pem lub roob tsua loj loj pem ces tsaus ntuj kiag lawm ntag. Ces ub, tsaus ntuj lawm ces peb nrhiav chaw pw tso. Ces tus txiv ntxawm txawm tias, Ub, ob tug hluas, ntshe yuav tau pw saum ntoo, txhob pw hauv tej no tsis tau luag lawm. Ces ob tug hluas los yog tus yawm yij yawm dab nkawd tias, Ab, wb lam pw hauv tej qab ntoo no xwb nyaj tsis ua cas. Ces tus txiv ntxawm txawm tias, Ab, tsis tau luag ces kuv pw saum tsob ntoo saud, es tag kis ces sawv ntxov ces liab twb sawv los tsa peb lawm ces peb mam tua liab. Ces lawv thiaj li npaj chaw pw. Ces tus yawm yij thiaj li nrhiav tau ib qho nyuag chaw ua dog ua dig rau tus dab laug nkawd pw hmo ntawd. Ho tus txiv ntxawm ces thiaj li nce rau puag saum tsob ntoo, mus nrhiav ib qho nyuag chaw zoo zaum tsawv ces txawm muab ib txoj nyuag hmab coj los khi ntawm duav, khi nrog tsob ntoo, tsam ib ntsis tsaug tsaug zog thiaj li tsis poob saud los. Ces hmo ntawd lawv sawv daws txawm pw li ntawd na. Pw pw ib ntsis ib tag hmo dua ho suab ntsiag tag tsis hnov ib lub suab sab dab tsi li lawm. Ces ua cas tos nco xwb txawm sim hnov ib lub suab nrov vwg no puag saum hauv tsua los ntag, hnov nrov koog no rau puag saum tsob ntoo. Ces thaum ntawd ob tug yawm yij yawm dab nkawd nyob hauv nkawd hnov dheev na, ces mloog ua cas nplooj ntoo zeeg tshawv ho poob rhib rhib rhuaj rhuaj puag saum tsob ntoo los ntag. Ces nkawd txawm xav zoj, Ab, ntshe yog tus txiv ntxawm sawv los yog nws nti nplooj ntoo zeeg saud los xwb hos. Ces nkawd txawm mloog mloog ib pliag ua cas nrov rhib rhib rhuaj rhuaj ho pib pib pauj pauj ntawm ib ncig ntawm nkawd ho hnov ntub ntub nkawd na. Ces, Ab, ua cas ntuj los nag los ua cas ne ho ntub ntub ne? Nkawd tseem xav tias ntshe tsam yog tus txiv ntxawm tso zis saum ntoo los thiab no xwb os. Mloog mloog ib nyuag chim zoj ntawd ua cas hnov rhib rhuaj rhib rhuaj rhib rhuaj poog ntawm nkawd ib sab. Ua ib dab tsi thiab ne? Ib nyuag pliag zoj ntawd xwb rov qab hnov rhib rhuaj rhib rhuaj poog ntawm nkawd ib sab thiab. Ces ub, ua cas txawv tag npaum ne, tus txiv ntxawm ua li cas saud lawm pob? Tsaus ntuj dub nciab ces yeej tsis pom qhov twg yeej tsis paub li na. Ces nkawd nyob nyob mloog xwb ntag lawm ces ib ntsis ces txawm sim hnov rhib rhuaj rhib rhuaj rhib rhuaj tsob ntoo mas co ua zog koog xwb. Ces hnov tej hav zoov ntawd mas co ua zog koog rau puag saum hauv tsua lawm xwb ntag na. Ces nkawd nyob nyob tag kis kaj ntug txoog pom kev dawb vog ho hnov liab cuam quaj zom zaws, kab noog quaj zom zaws puag saum ntoo. Ces mam saib saib mus ces ub, ua cas txiv ntxawm tib tug khuam dai viam puag saum ceg ntoo saud ne. Mam saib saib ib ncig ntawd no ub, txiv ntxawm ib sab caj npab poob ntawd. Saib saib ib nyuag nram hav ub, txiv ntxawm lub nyuag taub hau tu poob ntawd thiab. Twb lub nyuag qhov muag ntsuab xiab yuav qi tsis qi yuav qhib tsis qhib, txaus ntshai tsis txaus ntshai mas Koj mam saib kuv, kuv ntsej muag los ntshav tas, kuv mam saib koj ntuj, koj cia khaub ncaws los ntshav tas. Mam xav zoj tias, Ub, nag hmo wb hnov nkaus li ntub ntub nag ntshe yog txiv ntxawm cov niag ntshav nrog saud los ntub wb lauj. Thaum no ces ob tug mam ntshai lauj. Xyov yog tus sim zeej tsiaj dab tsi los muab tus txiv ntxawm tom puag saum ntoo lauj. Mas tej no mas lawv tseem xav tias ntshe yog phim nyuj vais no na. Ces ob tug mam li ntshai ces kav tsij khiav ces thaum no ces ob tug yawm yij dab ces tsis tua liab li lauj. Ob tug cia li khiav ob tug niag mas los ntshav tas ntawd khiav khiav los txog ntua nram zos no ces sawv daws mas poob plig tag rau ob niag thiab ces mam li los qw zej qw zos ces mam li tias xyov lauj. Lawv mus pw ib hmos puag pem hav zoov pem ces sawv los ces txiv ntxawm tuag tib tug niag khuam vias puag saum ceg ntoo xwb xyov yuav ua cas li ces mam li yaum cov txiv neej yawg khov kho ces lawv sawv daws mam li mus muab tau txiv ntxawm lub cev los ces ub, coj los tu zam ua dog ua dig mam li coj mus faus lawm xwb.